Adieu à une terre qu'on était sur le point de vendre. L'aimable et doux printemps ouvre aujourd'hui les cieux. Ô méchants, avec vous je veux encore renaître. Chant toujours plus aimé, jardin délicieux, vénérables ormeaux qu'ont plantés mes aïeux. Pour la dernière fois recevez votre maître. Prodiguez-moi vos fruits, vos parfums et vos fleurs. Cachez-moi tout entier dans votre enceinte sombre. Ô bois hospitaliers, mes rêveuses douleurs n'ont pas longtemps, hélas, à jouir de votre ombre. Témoins de mes plaisirs dans des temps plus heureux, vous passerez bientôt en des mains étrangères. Beau lieu, il faut vous perdre. Un destin rigoureux me condamne à céder des retraites si chères. Que sert d'avoir 20 fois, dans mes travaux constants, le fer en main, conduit une vigne indocile, retourner mes guérets et de rameaux fertiles, enrichir ses pommiers, la gloire du printemps. Un autre, en se jouant de leurs branches pendantes, détachera ses fruits qu'attendaient mes paniers. Ses riches moissons remplira ses greniers et rougira ses pieds d'une grappe abondante. Je ne vous verrai plus, vos rivages fleuris, source pure, entre frais, lieu pour moi plein de charme. Je ne vous verrai plus, mes pénates chéris, vous qui me consoliez du fracas de Paris, du service des cours, du tumulte des armes. Oui, dès demain, peut-être avant la fin du jour, il faudra quitter ce fortuné séjour, en retournant vers vous des yeux mouillés de larmes. D'un pied profane et dur, un ingrat successeur poulera ses gazons, cher à ma tendresse. Et, mutilant l'écorce où croissait mon ardeur, effacera ces noms qu'un soir, ô ma maîtresse, les sens encore troublés de plaisir et d'ivresse, tu m'aidas à graver de ta tremblante main. Qui sait même, qui sait si le fer inhumain, retentissant loin dans la forêt profonde, n'abattre point ses pins, ses ormes vieillissants, ces chaînes dont nos pieds outragent les présents, immortels bienfaiteurs de l'enfance du monde. Crédule, j'espérais sous leur abri sacré qu'un jour, las des erreurs dont je fus enivré, tout entier à l'objet dont mon âme est ravie, tranquille, si genoux j'achèverais ma vie, riche de ses attraits, fier de ses seuls regards, tantôt comblé des soins de sa main caressante, tantôt prêtant l'oreille à sa voix séduisante, et cultivant l'amour, la nature et les arts. La fortune a détruit ma plus chère espérance. À mes dieux protecteurs, il me faut recourir. Je n'ai plus, désormais étranger dans la France, de retraite où chanter, ni d'asile où mourir. Oh tristesse, oh regret, au jour de mon enfance. Hélas, un sort plus doux m'était alors promis. Né dans ces beaux climats et sous les cieux amis, qu'au sein des mers de l'Inde embrase le tropique, élevé dans l'orgueil du luxe asiatique, la pourpre, le satin, ces cotons précieux, que lave aux abords du Gange un peuple industrieux, cet émail si brillant que la Chine colore, ces tapis dont la Perse est plus jalouse encore, sous mes pieds étendus, insultés dans mes jeux, que leur richesse à peine avait frappé mes yeux. Je croissais, jeune roi de ces rives fécondes, le roseau savoureux, fragile amant des ondes, le manguier parfumé, le dattier nourrissant, l'arbre heureux où mûrit le café rougissant, des cocotiers enfin la race antique et fière, montrant au-dessus de sa tête tout entière, comme autant de sujets attentifs à mes goûts, me portaient à l'envie les tributs les plus doux. Pour moi, des petits troupeaux blanchissaient les campagnes, 1000 chevreaux erraient suspendus aux montagnes, et l'océan, au loin se perdant sous les cieux, semblait offrir encore, pour amuser mes yeux, dans leurs corps différents sans barques passagères,
qu'emportait ou la rame, ou les voiles légères. Que fallait-il de plus? Docile à ma voix, sans esclave choisi entourer ma jeunesse. Et mon père, éprouvé par 30 ans de sagesse, au créole orgueilleux dictant de justes lois, chargé de maintenir l'autorité des rois, semblait dans ces beaux lieux égaler leur richesse. Tout s'est évanoui. Trésor, gloire, splendeur, tout a fui, tel qu'un songe à l'aspect de l'aurore, ou qu'un brouillard léger qui dans l'air s'évapore. À cet éclat d'un jour succède un long malheur, mais les yeux attendris, pour charmer ma douleur, ont daigné me laisser le cœur de Catilly. Ah, je sens ce nom qu'il existe un bonheur. Ce nom seul de ma peine adoucit la rigueur. Il répare mes maux, il m'attache à la vie. Je suis aimé, mon sort est trop digne d'envie, et la paix doit rentrer dans mon cœur éperdu. Cessez, triste regret, cessez, plainte importune. Revivez, lutheureux trop longtemps suspendu. J'ai vu périr mes biens, mes honneurs, ma fortune, mais son amour me reste, et je n'ai rien perdu.